Maha achang tei. To increase the intake of water. Tini chwng oro Jampui Hill o chini, specially Arecanut ni je tao thwikhlai tongmo, boni problem no twiwi chwng keha chini phatarni phainai chini takhuk Anil Singh Yadav, bung bini initiative bai, je bung bai kok salaiwi chwng matang khe dio keha chini scientist, tini bung chini logi tongo. His name Sapneji, bung chini logi o bung phai. Tao chwng bo Arecanut je Jampui Hill ebong Sakan bibhinno area o je thuai thwi tongmo, abono brekhe stop khe manai, aboni solution tma. Abo siyanai bai scientist rokno chwng ringye ro Jampui Hill o tini chwng meeting kha, farmers rok bai, farmers association bai, roni leader rok bai, je bono brekhe khenai hinkhe, tao brang je koi medicine rok je twimo, abono chwng first lagai nainai, aboi chwng asa khe o hamnai, stop nai, solution nai, abo jodi solution aswk khe, next o chwng ADC ni hoite o brangni je product no chwng painai, ebong farmers rokno chwng abono subsidy khe rema pho chwng chesta khe. Aboni khe chwng tabuk bodi khe chwng initiative na tongo. Specially chini je Jampui Hill, Sakan Hill ba bibhinno area o Arecanut farmers rok brang tao loss wng tongmani mul karon ha je bo Arecanut thwi thangmani bai, bini ruk wngmani bai. Khe abo ruk no brekhe stop khe manai, abo tini jorao kuno solution maya kho. Prai 2-3 bosor chwng bono rwtuk naiha, solution wngya. Khe aboni bai no tao chwng try khenai, boro chini je tao je chini scientist bai khe je samo, je riphaimo, abo manwi no chwng use kheye, brekhe jora effective wngnai, abono chwng nainai. Er pore chwng samainai je abo kaham jinis, bo bai chwng bono solution khe maya hinkhe, agami dino traino chwng bono barainai, public khe chwng approach khenai, je bo medicine no nang use khedi, ba bo tarika nang use khedi. Aboni khe chwng salaiha. Khe bo bari tini constructive keha chini farmers rok bai meeting no chwng next o je chini farmers rok asa khe kaham brang farming khe mene brang kaham wngnai ye chwng uansukgo. Aswk.